סימן ש"ב, ניקוי וקיפול בגדים בשבת. Sabbath nia sangkhol suhtheng toh lhep chungchang thu. Chu hi Sabbath nia hi, hiche pa hi, ipi halakha kiti em tile, ipi malakha kiti em tile, melaben mama hi tho nalai chu. Jana ibol pa ban hi ana. Melaben chu ipi ham tile, melaben kiti hi ipi thucheng a hung kipan ham tile, melaven chu. Ben chu V pa a kou le chun melaven hi chu. Melaven chu ipi ham, lavan so ding tina hi chu. Akang so ding tina hi chu. Ipi ti ana bol ji uvam tile Beit Hamikdash a chu thil khat bang chu. Kel mul ham, ipi mul ham bang chu na. Aho achai teng leu khun asop ji uve chu. Mi kel mul khu gammang lah, bun lah, hung kisai, hung kisai khu asan toh kilou uve chu. Kel mul ho khu. Asan toh kilou intin, hoitah a nasop teng le hung kang ahi chu. Na, hoitah a nasop ma hile kang ahi chu. Ache pa chu melaben kiti chu. Hiche thucheng a pat a chun kiladoh in, Sabbath nia von sop chungchang thu toh ahung kilou tapou chu. Melaben melakha achi intin, a melaben melakha a dinga chu ama hi tolada hi chu. Von, isangkhol chunga von thil nen hung nana gasuhtheng pa khu tolada kiti chu. Hiche chu Shulchan Aruch in melaben tabang mang hi jing e ti chu. Von sop tabang nahi tai ti chu. Achuti jeh a Sabbath nia bol phal lou ahi ti chu. Ale tun. המכבס בגדים בשבת, הרי הוא תולדה מלבן. Sabbath nia von sop a chu tolada. Tolada sunga melaben pa palkeh ahi ti chu. Melaben bol. ואסור מן התורה, Torah a kona phal lou. ולכן בגד שיש עליו כתם. Asangkhol chunga thil nat. אסור לנקותו במים. Tuia sop phal lou ahi ti chu. Tuia suhtheng phal lou. ואף שאינו מכבס את כל בגדיו, avon pumpi chu sop tahih jongle, anetna kah chu tui asuhna na asuhtheng jong phal lou ahi ti chu. ואסור לנקות בגד שבת הן על ידי מים, chu chu Sabbath nia hi tuia pat na sop phal lou, von chu na, tuia pat sop phal lou, והן על ידי שפשוף, noi phal lou, או נתינת אבקת תלח, וכדומה. Ahilou a hijongle ipi ham, ipi khomer ham, ipi chemical ham, ahilou le ipi surf ham na, ipi lou ham khat nasun khum jong phal lou ahi ti chu. וכן אין להבדיל בין בזה בין בגד שחור. Hiche chu von kang toh, ahilou le von color um ho toh, von vom, שחור. Amaho kikhetna um dih poi ti chu. בשאר צבעים. ובין בגד חדש לבן ישן. Chukit jongle sangkhol kang athah na. Alui. ובין בגד חדש לבן ישן. לבגד ישן. Athah toh alui chungchang thu a jong. וגם אם אינו מקפיד על ניקיון הבגד, אסור לנקותו בשבת. Mi khat chun von thah chu Sabbath nia athen lou ahile, anom lou mi ahile, phal lou ahi ti chu. Suhtheng ding phal lou ahi ti chu. אלא יעביר עליו על ידו. Ahivang chu khut a ti na. Ka noi mei thei, tia ga bol lhah thei ahi ti chu. או ינחו בסמרטוט יבש, אבל לא ישפשף. Mi khat chun sangkhol hi lui chu, sangkhol lui chu hile, sangkhol lui ho chu nen a kho kisa behseh lou chu. Hiche tabang ho chu hile phal e ti chu. Tia hi. Ka noi theng jap chu na. Athah pa chu phal lou. Athah pa chu phal lou chu. Athah pa chu hile sangkhol nei nei chu. Hijeh chu hithei nai lou. Sot tahpi na ta lha khat lha ni lang nan asa ho hile vang chu. Tia themkhat nikui a ves mei mei tia hi. Ola ga noi mei mei chu phal ahi ti chu. Chuchu ipi ti na bol thei ham. או ינחו בסמרטוט יבש, סמרטוט יבש na. Pon akot lou. Pon hul, pon hul a ho tia hi na anoi thei, tissue bang na la tia. Noi thei chu. אבל לא ישפשף, hitia noi pa vang hilou di. כבר ביארנו באשר לשחות בגד ממימיו. Injo langa jani ai sei chu. Sabbath nia von heh phal lou iti pa chu na le. ממימיו, והסחיטה היא מצרכי הכיבוש. Ajeh kiti chu, סחיטה chu tia tui, Pon sunga pat na atui tia galhoh doh pa chu pon sop toh thakhat tai chu. כמו שהגסה היא מצרכי הבישול. Ajeh chu ipi ham tile, hiche tobang ho ibol pa chu songkhol pita, pei alef na, pei dalet na chu. בגד שנרטבו או שנשאר במים, אסור לזכותו בשבת משום מלבן ti chu. Pei dalet na chu na. Songkhol akot tapou chu, khetna bol ahile, tia naga noi ahile, naga he ahile, ti chu melaben ahi jing e ti chu. Von sop nei jing e chu. Ajeh chu color koi chu ne na. Color pa hi pheu a fabric ati ha pi ha, hiche pa keu ahi chu. אסור לאדם אחד לטלטל בגד שנשארה במים. Mi khat chun tui sunga avon um chu aga ladoh ding jong phal lou ahi ti chu. אלא על ידי שני בני אדם. Jan isei bang uva chu na. Mi ni in adop khom teitei ding iti pau chu. כמבואר לעיל, abul lama isei pau. ואם נפלו על הבגד מים מועטים מותר לטלטלם. Chu chu abol ding dan, a permit, aphal ding dan jong isei kit u chu na le. Tui la alha lut kha ahile, aladoh ding chu phal lou ahi jongle, asit kha ding ahile, mi ni na kithu na aladoh ding dan isei pau chu. בגד שנרטב משאר מעסקים, אפילו נרטב הרבה, מותר לטלטלו בשבת. Na songkhol, ahilou le von khat chu, ipi ham, theitui ham kahe poi na. Hiche a kot nei chu, אפילו נרטב הרבה. Ha kot kot jongle, מותר לטלטלו בשבת ti chu, Shabbat nia hi chon le phal e ti chu. שהרי אין דרך לזכות בגד משאר מעסקים שבו. Ajeh chu songkhol theitui a hung na kiti chu koima chan aga noi lou hel de ti chu. Hello a. Songkhol theitui hung na, naga noi a le, na songkhol sit cheh ding ahi chu. Ti chu koima chan aga noi lou hel ding hesa ahi chu. Chua chu מותר לטלטלו ti chu. Chu le thei. לטלטלו ti pa chu, hiche puma chu na, ana vale pi thei tin ahi chu. לטלטלו kiti teng le ארבע אמות pa chu na. ברשות רבים ארבע אמות pa chi pi thei tin ahi chu. Ipi jeh a chu chu songkhol kot puma chu chipi thei chungchang thu asei ham tile, mi khat bang chu ache le avale na hung kining tel kha a, an he kha ding ham ti kichat ni a kisei thu bou hi a. Chu chu theitui ho man ho chu koiman aga he lou hel ding ahi chu. Simple le. פעמיים שנעור בגד בשבת מן הטל שאליו חשיף כמו כיבוש ואסור לעשות כן, לעשות. אסור לעשות כן בשבת. פעמים שנעור בגד בשבת מן הטל שאליו. Abang khat teng le mi, pia phalbi lai ting ho vel le phalbi hung, nipi hung kipat til til na hun tal ti chu daitui na. Songkhol a hi daitui na man ahi chu. Daitui hung man ho, chu hi לנער bol thei ham ti chu. לנער ti chu thin na. Athin lha thei ham ti chu. חשיף כמו כיבוש. Ajeh chu, von kiti chu kisop teng le tui kot mai chu la na le. Hia chu כיבוש toh kilou am ti chu. ואסור לעשות כן בשבת. Ti chu Shabbat nia asur ahi ti chu. Na von chunga daitui hung khi ho chu. וחייבים. וחייבים עליו משום מלבן, מלבן. מלבן, והיינו בבגד חדש ושחור. וכאשר. וכאשר המכביד עליו שלא ללובשו. ללובשו בלי ניעור. Tua isei bang, injo lai sei bang a chu songkhol a thah hi avom na. Avom hi a thah hi intin, amapa chun hiche chu athin lhah lou le anum mong mong lou mi ahi ahile, asur ahi ti chu. שבזה אם מנערו מן הטל שעליו חייב חטאת. חטאת. Chutobang mi ho chun songkhol athah ahi jeh a chu, na, achunga daitui mat ding phal lou, akot ding phal lou man a chu, akotna hi la anom lou jing a, athin teitei, athin thing teitei ahile, חייב חטאת ti chu, chonse ahi ti chu. אבל בגד ישן או בגד הצבוע בשער בצבעים, או בגד שאינו מכביד עליו שלא ללבשו בלי הניעור מהטל. מותר. מותר לנערו בשבת כדי להסיר את הטל מעל הבגד. אבל בגד ישן ti chu, songkhol alui hita ahile, na. או בגד צבוע בשער הצבעים. Ipi colour hijongle, hiche pang chu aneipa in, אם הבגד שאינו מכביד, aneipa in, שלא ללבשו בלי הניעור מהטל, khohsa lou hijongle, thinlhah a khohsa lou ding mi ahi ahile, na. Kithing hijongle ipi khoh ding ham ti mi ahile vang chu, aga thinlhah thei ahi ti chu. Ajeh chu, asongkhol a chu ekpat talou ahi chu, asongkhol chu khohsa talou ahi chu, asongkhol chu kot hen lang kot hijongle, khohsa talou ahi chu, asongkhol a it talou ahi chu. Hijeh chun מותר לנער ti chu, מותר לנערו בשבת כדי להסיר את הטל מעל הבגד. Songkhol chunga daitui pa chu thinlhah thei tai ti chu. ובגד קצת חדש שעבר נשתמשו בו כל כך עד שלא נראה כחדש. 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 לא נחשב, נחשב. נחשב כחדש ומותר לנערו. ובגד חדש הצבוע בשער צבעים, צבעים. צבעים אדום או לבן, מותר לנערו הואיל, הואיל. הואיל ומשתמע אינו מכביד עליו. בגד חדש athah ahi, ahivanga chu aval angun tah thim jeh a chu, na. Ajeh a chu bo, משתמשו בו כל כך עד שלא נראה חדש. Athah ahina kihet lou chen gei a aval ahi ta chu, na ki aval ta. לא נחשב כחדש, na. Athah tabang a kimu talou. מותר לנערו ti chu. Thinlhah thei tai ti chu. בגד חדש צבוע כשאר צבעים אדום או לבן מותר לנערו. בגד חדש, tua hi von thah set. שחור hilou. Avom hilou. Red ham, ahilouleh color dang ham, ahilouleh akang ham. Ho vang chu מותר לנערו ti chu. Thinlhah thei ahi ti chu. הואיל ומשתמש אינו מכביד עליו. Chu tabang ho chu hile, kikhi ngai lou chu vom. Avom ho bou hi ipi ham a color hung chom thei ahi a na. Chijeh a chu מכביד asongkhol sit ding deilou jeh a thing ho ahile vang chu phal lou intin. Sit jongle khoh lou. Ti an hi na. Atui kot athei da jeh a bou thinglha pa dinga chu מותר. Asan le akang bou na. Chi a color dang dang. שחור tailou adang jouse. וו. מותר לנער בנכר שלג ששירת על בגדו ולא נמש, אפילו הוא חדש ושחור, שהוא כמו נוצות, מותר להסירן. מותר לנער בנחת שלג, vuh ahile vang phal e ti chu ol a na. Ding chang tah khat noilhah pa chu phal e ti, שלג שירד על בגדיו ולא נמס. Kijun nailou. Ajun nailou ahi, ahung lha panpan ho ahile chu, ol a na, soft tah ho thinlhah thei, אפילו הוא חדש ושחור. Avom, athah hi jing jongle, songkhol vom thah hi jing jongle. שהוא כמו נוצות, שמותר להסירן. Ama chu itobang ham adinmun chu ti ahile, nochot ti chu amul, na. Vacha mul, nasangkhol chunga hung chu ahi chu. Vacha mul nasangkhol chunga chu kiti ho chu, von sop ma kisa ngailou ahi chu. Nasangkhol chunga vacha mul hung lha, hung mana, tia naga nui lha tobang bang hitai ti chu selek chu. Abana kapat, kana continue hon ta. Vav. ואם, ואם השלג. ואם השלג נמס בתוך הבגד, והבגד הוא שחור וחדש, ומקפיד. ומקפיד. ומקפיד עליו. עליו. אין לנערו. אין לנערו. Athah hile vang ti chu. ואם השלג נמס na. Athah. Sangkhol vom thah ahi a. השלג chu נמס ta ahile. Ajun mat ta, ajun mang ta ahile na. Atui hung kisuman ta ahile vang chu. מקפיד עליו, לא לנערו ti chu. Thin phal lou tai ti chu. Atui hung kisu kal si chu. Inja seipa chu la tui nailou hi a. Atui nailou chu la thin lha thei in tin. Atui ta ahile, na. Ajun, hung jun ta ahile vang chu sangkhol vom thah ahi ahile, לנער phal talou hi chu. Thin lha phal talou hi. בגד ה, בגד העשוי. בגד העשוי בניילון או מחומר סינתטי. סינתטי ואין בו בד כלל. וירק אליו גשם או שלג בשבת, מותר לנערו אפילו בחוזקה. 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 בגד שעשוי מניילון או חומר סינתטי. Sangkhol, nylon mo, abona nylon. Nylon a kikhui ahilou ahile, samul, savun, na. Savun ngen ahi ahile, ti chu. ואין בו בד כלל, ti chu. Cotton mong mong jao lou, pun mong mong jao, pat mong mong jao lou. וירד עליו גשם או שלג בשבת. Achunga vuh ahilou ahile, gu hung chu, gu hung ju ahi chu. Kot ahi ta chu, sangkhol sisi chu. מותר לנערו אפילו בחוזקה. Sabbath ni hi jing jongle, ha thin a thin thei ahi ti chu. Het chu na le, sei chu. בגד jao lou hi chu. בד jao lou. Pun jao lou. Nylon to. Pun jao lou tin hi chu. Nylon to savun. Savun mong mong ahi ahile bou. Na. Chuteni chu ha thin a thin thei ahi ti chu. Gu ju hen lang selek hijongle. ולקן מעיל גשם העשוי בניילון או בפלסטיק. Plastic. Plastic. Plastic ואין בו בד כלל. שנרתק מן הגשמים מותר לנערו בכך, בכוח. בכוח בשבת מן המים שעליו, שאין המים נספגים, נספגים. נספגים. נספגים בו, ואין כאן היסס שפיטה. ולכן מעיל גשם, hetsau ma banga raincoat ho chu. Na, raincoat ho, העשוי מניילון או פלסטיק. Nylon ahilouleh plastic a hung kisem mong mong. ואין בו בד כלל. Tua isei bang uva chu pon mong mong jao lou. שנרתע מן הגשם. Gutui kot na. מותר לנערו בכוח בשבת מן המים שעליו. Tui ho chu thinlhahna dinga tha jong pe thei ahi ti chu. Force a bol lhah thei ahi ti chu. שאין המים נספגים ajeh chu, hiche tabang songkhol chun tui achop lou ahi chu. Spoke hilou ahi chu mai. Hijeh chun tui achop lou ahi chu, ואין כאן חשש סחיטה. Hiche hi heh got na. Sabbath na heh iti pau, jana isei pau. Heh pa, hepa ding dinmun in kichatna um poi ti chu. Ginmona um lou e chu. Hilou a. Tui achop lou chu le. Nylon tui achop lou chu. Iti he jong lou chu. Aman tui chop ngap lou chu. Chijeh a chu Sabbath nia khu numei ten kong asop nau jong khu spok ho man thei lou e chu. Kong sopna khu. Nylon mong mong hi ngai, bat mong mong jao lou, tui chop mong mong hoi thei lou e chu. Kong not no. Kong not no. Ta, Sabbath nia kimang ngai lou. Sabbath nia, Sabbath ni mong mong ding um ve ta, nylon mong mong kisem na. Spok jao lou mong mong. Nylon ti chu India langa spok, kinotna ho tabang mong kho ve ta. Nylon mong mong vang sil sa. Nylon vang sil sel ve ta. Tui achop lou chu mo. Chutabang mang chu he ti Jurgen Klopp dong chu. Tui chop lou hin tin, thin thei chu. Ta on biang non mong mong tin e, na phun lang mong pa, pha lou da. Pon sum pa na. Tet na. Chi mo le. Khet chu ta. Khet chu. סלק שירך על כיסוי ניילון שעל הכובע, מותר לנער את השלג מעל הכובע בשבת, אף בחוזקה, בחזקה, בחוזקה. בחוזקה, והדין כאן אפילו בגשם שעל כיסוי ניילון. סלק שירד על כיסוי ניילון שעל הכובע. Haredi ten, sangkhol chu, alukhuh chung uva nylon koi khun het chu na, guju dai le. Hiche pa ho khun. Hiche a nylon pa jong khu thin thei e, ti chu מותר לנער את השלג, vuh lha jong le. Ha thin, ha thin thei e ti chu. הכובע בשבת, אף בחוזקה na. Ha thin, ha thin thei e ti chu. Thin thing sel thei e ti chu. Kang leuva thin thei tin he chu. Aja le sel ni ya. Bu chu am na ha sangkhol to to ha ama na le thing thei lou ha. Nylon. Ngai ta in sei kit chu. Chu chu, jo le repeat bol diu chu. בחוזקה, והדין כן אפילו בגשם שעל כיסוי ניילון. Na, בגד, sangkhol hihen lang, adin chu, adin mong mong pa chu, הלכה chu, כן אפילו בגשם שעל כיסוי ניילון. Gu hijong le, gu tui kot hijong le. Nylon chung hi jeh chu, athin athin thei e chu. Yud chen phanga nga lutin na, repeat le. מותר ללכת ברשות, ברשות. ברשות הרבים, כשהשלג, כשהשלג. כשהשלג. כשהשלג על כובע. כובע. כובעו. כובעו na. או על בגדיו, ואין צריך להסיר את השלג מעל כובע שאין בזה איסור הוצאה. הוצאה. מותר ללכת ברשות הרבים. ברשות הרבים a chu mi khat chun selek puma hi, alu chunga hi selek dimset nei chu. Vuh na. Vuh dimset ahilou le, asangkhol chunga vuh dimset, hiche puma jong chu ברשות רבים a chepi thei ahi ti chu. ברשות רבים a chepi thei in ti teng le, ברשות רבים a chu עירוב umlouna mun ho tin ahi chu. עירוב umlouna mun hi jing jong le, ברשות רבים a chu selek puma chu che thei ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham ti le, ama chu הוצאה hilou hi le chu. ואין צריך להסיר את השלג מעל הכובע. Alukhuh chung ahilou le, asangkhol chunga aselek ho chu athin lah khel khel ngai poi ti chu. Hiche puma chu che thei ahi ti chu. ושאין בזה איסור הוצאה. Hiche a chun choidoh le הוצאה pa toh akisaina um poi ti chu. יוד. בגד חדש שירד עלי גשם, בין שהוא שחור בין שהוא משאר צבעים, אסור לנערו בשבת. שמסתמא מכביד שלא יתקצו במים, ובגד שישן מותר לנערו בנחת. בגד חדש שירד עליו גשם, sangkhol thah gu in ajuh khum. בין שהוא שחור, בין שהוא משאר צבעים. Songkhol avom hihen lang akang hijongle, ipi color hijongle, אסור לנערו בשבת. Na. Sabbath nia chu thin phal lou ahi ti chu. Tui, gutui hile. Nia chu selek hi a. Tua hi gutui hi chu. Gutui pa vang chu asur ahi ti chu. Itobang color hijongle. Nylon hi lou. Nylon hi lou, בגד. בגד mo. שמשתמע המקפיד aneipa in, aneipa chun ipi ham aker lou. Na, שלא יקצרו במים. Aker lou kiti chu, יקצרו, יקצרו ti chu kinot. Na. Songkhol ho chu gutui hung kotna hile, kinot thei von ho. Ahi kichat ding, akinot ding kichat jeh a chu, gathin ding pa chu phal lou ahi ti chu. ובגד ישן מותר לנערו בנחת. Alui ahile vang chu. Na, alui ahi ta ahile vang chu khoh tapoi ti chu. נחת, ola soft ta, ding chang ta, thin le hi jing e ti chu. Athah vang chu thei lou ti ni chu. Athah chu ipi ham tile, akichat atam jo chu, aneipa na kichat chu song, ka songkhol se khante ti chu, loupi sah jo nalai chu. Alui hi ting le chun songkhol sit, asit ding, alui ding pa kicha talou hi chu. Atui kining tel le ta chu. Hia chu, ישן ahi ahile vang chu, ola, ding chang ta thin phal e ti chu. Ija kasei hon chu, chomlam ten nan seipeh kit leng. Sabbath nia hi songkhol lhep toh, ban le songkhol suhtheng na, nikui hi ti chu. Hiche pa hi phal lou hin tin, tuni chu youth chen bou phau hi. Akit ding, vutvai ho in phah ding. Pon pha, pon si lo te mo pon pha. In phah diu chu. Ti sunga in phah diu chu. Ban le, Sabbath nia hi ipi jeh a melaben, melaben chu ipi ham tile pon sop ti hi ana. Ipi thu chenga pat ahung kiladoh ham tile, melaben pa chu ben pa khu, alef, bet, vet um khala na le, vet pa in ginsah le chun ipi ti ging ham, melaven hi chu. Melaven chu ipi thu cheng ham tile, lavan hi chu, akang. Thil khat chu akang su ding ti hi chu. Nidang lai a ipu ipa teu chun, kel ho hi avun avo teng ule. Kel vun avo teng ule hin, avun hi kel ho kiti chu mi gammang lai le vut la kithol na. Kisil kha lou hi chu kel chu. Kisil kha lou hi a chu, amul khu kang ei chu. Akang ahi vanga khu ama chunga pat, ama chunga khu namu peh khu san thim ve ta. Kang sel lou hi chu. Bung thim. Bung thim in tin. Hi chu akang sel ahung hina dinga khu asop jiu ahi ti chu. An sop teng le chu akang kisuh ji chu. Ti jeh a chu melaben kiti chu. Pon sop pa chu melaben ahi ti chu. Chukit jongle Bet Hamikdash a ipi ham thingkhum ho chu na. Athingkhum ding ho, Mishkan sana thingkhum ding ho hi asui jou teng le hin asop theng jiu ahi ti chu. Hiche ho chu melaben hin tin. Melaben sunga chu eiho tua isei pau songkhol suhtheng ding, thil khat anat kha ahile, asuhtheng ding ti pa hi, melaben a Rav ten ipi jeh a melaben toh ahisap thau ham iti ahile, ama hi tolada ahi chu. Songkhol kasop tia kanoi theng pa hi. Asop mong mong kihi dih lou ahi chu. Na le. Le na el nabol theng mei mei ahi chu. Nasop, nasuhtheng mei mei ahi chu. Sop nahi lou ahi chu. Suhtheng mei mei ahi tin. Ipi jeh a melaben toh tekah thei ham tile tolada ahi jeh a chu. Hitia suhtheng pa chu. Tolada ahi jeh a chu. Melaben toh kisam kai ahi chu. Tolada chu ipi ham. Av melacha um intin, tolada melacha um intin. Av melacha chu ipi ham. Bet Hamikdash sahna kimang mong mong ho. Sehcha khet ding, na, song khet keh ding, thing sui ding, khet bong ding, kiti ho, chohal ding, kiti ho. Hicho hi Bet Hamikdash a kisa mong mong, Bet Hamikdash natohna kimangcha mong mong ho chu Av Melacha kiti intin. Bet Hamikdash sahna, Mishkan sahna kimangcha lou. Hijeng jongle Sabbath nia asur um kit ahi chu. Hichu ipi ham tile tolada ahi chu. Tolada example number 1 khat chu ipi ham. Bongnoi, na. Bongnoi chu api noi tui a pat a nalhoh doh a, atui nadon pa chu. Sabbath nia chu bongnoi tui, bongnoi nakalhoh chu, abongnoi chu nadon mong mong ding hinam ti chu. Nadon dem, nadon lou ding ahi chu. Om min ngai ahi chu. Bongnoi api noi tui a pat nalhoh doh khun don le sen. As, hoiya, asungin najo lou ding bou chu. Chulai di dia tua bazar a nachoh ho, kho ki om min sai ta chu. Sim le chun, alekha kho sim le chun, pistur ti ve ta, avar pistur ti ve ta. 72 degree a ki om min sa ahi chu. Bazar a hi Bazar a kijoh ho jong khu, a company jong, o minsa hilou le company kha pi jing u chu. Ajeh chu chapang tamjo ho hin, o min lou a an don, ana don ji uve chu. Na don kha uva hile, o na jing chu. Sung hat lou che, hat lou che, hat lou che chu. Ta chu api noi tui a pat a na kalhoh doh chu thil khat, a natural a pat a, asunga thei jong chu. Hiche chu ipi toh hung kilo am? Bong noi tui na kalhoh pha chu. Av melacha ipi toh kilo am iti ahile, av melacha a jong chu abang ho rong anu diu pa chu na. Rong hoi a la u. Chulai khang a chu. Rong hoi a la u am tile thing mu a la u chu. Theiga mu a. Theiga mu a pat a rong asem ji u chu. Ale arong semna dinga chu theiga chu na khe keh ngai chu. Amu na galah na dinga chu thei na khe keh ngai chu. Thei na khe keh a, amu na lah ding. Amu na lah jou teng jong chun na khe keh kit ngai chu. Na goi bung kit ngai chu amu chu. Hitobang ma chu thil khat, ahina a pat a thil khat na lah doh pa chu. Ti chu av melacha hin tin. Hitoh hung kilopi chu ipi ham tia bong noi na kalhoh pa chu. Bong noi chu Mishkan a kimang lou pi chu jong le, akilopi hita chu, tolada hung hi chu. Hitobang ma chu, hiche pon asop pau chu, pon sop pa melaben chu, melaben toh hung kilopi, tolada a hung kilopi chu ipi ham, Sabbath nia na sangkhol chunga thil nen khat um in tin, na suh keu chu. Hitia na bol a na noi chu. Chuvang chu hile melaben na hi jing chu. Sopon sop na hi da pe jing chu. Apumpin tui kon hi jong le. Lai ka bou tui na ga su kon a na ga noi jong khu asur hita. Te ka bang en ne wa yang le ra ka nang ga mo jong khu su thi ngoi lo. Ne chu na. Mo a na sangkhol chu alui ahi a. Na, alui ahi ta hile chun, niar hilou smortut yavesh ti chu. Gothet hi di, na smortut. Gothet hi ding cha chu themkhat te, ol a ding chang ta na noi thei hi te chu. Na suhtheng thei hi te chu. Chen chun sei tin na tuni. Som jil deuh tuni chu. Ni ha jil jong le. Melchih ding pa chu poimo jo hin tin. Parashat Emor a hi. Abul lam sese hi Kohen te chungchang thu kisei in tin. Ha? Jani. Toh simple ten sei leu hen na. לאחר פרשת קדושים, עוסקת בקדושת עם ישראל, ופרשת אמור מלמד על קדושות נוספות. קדושת כהנים, Kohen te kisuhtheng ding dan, אסור לכהן, דווקא בנים ולא בנות, להיטמא למתים. Mithi chungchang thu a kisubuh thei lou Kohen pa chu, לומר או לנגוע במת, tia katoh kha mei mei ho phal lou ahi ti chu. Tua Kohen pa chu na. Kohen pa hi aumna chunga hi mihem hi athi teng le hin a krinot pa hi leng ahi ti chu. Eihon imu thei lou thu bou hi a. Mihem, mi jousen krina kinei hi chu. Krina kiti chu wave na. Wave kinei in tin. Chijeh a hi gamleng a che ho vele chun thinglhang langa. Gamleng na che kha hilou na. Gamleng a che ho khu atampi atamjo na sei uva hile thing chunga gapang ji uve ti chu. Ipi jeh ham, ipi jeh a thing chunga pang u ham iti ahile, mihem in krina kinei chu. I krinot pa hi, i wave pa hi jangpen a che kiti ahi. Hitia che ni, ama pa hi krina kiti che soi thei lou ahi chu. Jangpen a che hin tin, thingphung a na um ahile, na krina pa hi gancha ten amat phah lou ahi chu. Lei a um le chun na krina pa het diu ahi chu. Na wave pa het diu. Thing chunga na um tah jeh a chu krina pa chu thing chunga um ho amon amat phah kit lou ahi chu gancha ten. Chijeh a chu thing chunga um ahi ti chu. Mi hung thi teng le, hung thi thi a ho tun. Hiche lai room bang hon mi thi ta hen lang, hiche lai kot hi kikha ahi chu. Ahivang kot kha vang a chu hui hung lut thei ahi chu na. Avang kah kah neo cha cha kah. Chijeh a chu hiche lai buh, hiche lai sung se sung hi buh ahi ti chu. Khon sunga tui um chu buh ta. Bottle a kising lou pa jong chu buh ahi chu. Sunga tui um sese buh ahi chu. Kohen pa bang chu hiche insunga chu na um kha hijongle Kohen pa jong chu buh ahi chu. A wave chu ichan vel a hung ham? Insung sese chu, chulai a umna um sung sese chu hi. Na chu mi athi pet le, tulai khang a jong. Mi athi pet na hile, insunga mi athi kha hile, asunga thil kihong jouse chu buh ahi chu, pai ding. Bottle a. Suhtheng theina lampi. Bu, bel ho chu la, bel bu hi louvin, asunga um thil chu bu hi chu. Me bang na hon ta chu, na me na na sin kha lou hi chu. Na, me sin lou a na koi chu, la bu sin lou a na koi, tui sin lou a na koi. Hichu jouse chu asunga um ho sese chu bu ahi chu. Tun jong, example a jong, Rabbi te in, Chachamim te, Haredi te ho, yeshiva lah a khu kiha chepi in tin, jan imut ding kon le khun tui na, khona. Natlan ho khu, khutsilna ho khu. Hichu dimset khu kibol in tin, ban le khut chamkong toh, lupna noiya kikoi ve ta. Jingkah kitho tho le na kha kha pat na khu khut kisil ahi chu. Hichu theng, kitheng tho ahi chu. Na khut sil lou a khu na kha sot lai sia, khut sil lou a na kha sot lai sia khu phalou ahi chu. Ahoi pen chu, na kha kha le khut sil dinga na potdoh pai ding. Chuti ahile kedusha um nom e ti, mihem chunga kedusha um nom. Chua khu, ahivanga chu na khon pa chu na sin lou ahile. Na sin lou a jan khovah kei na koi nge nge le jingkah na man thei talou chu. Ajeh chu ipi ham tile mihem te imut teng le clinical death kihi chu. 60% a thi kihi chu. Hitobang ma chu lhagao bu um thei chu. Sin lou a na koi ahile jingkah teng khut sop jong chun kana lou hi chu. Abu toh bu chu iti kisutheng dia. Chujeh a chu don ding hen lang ipi jongle. Chachamim ten adeilou pen chu lupna noiya neh thei koi kiti ho na. Tulai lupna ho dih dih hi thil koina um ahi chu. Chu danger ahi chu lupna noiya thil koina um ho. Neh thei bang na koi kha nge nge le, hichu neh thei chu neh thei lou hi jeng ahi chu. Hitobang ma chu Kohen pa jong chu mithi ahung kisuhbu ahile, Beit Hamikdash a hung lutna, avodah ahin bol ahile, abona bu ahi ti chu. Lazar tabang, lengpa khat hin, asuhte ho hi, asuhpa, anhonpa hi, thu apeh chu. Abuh nikho, abuh lou nikho hetna dinga hi, sensor akoi chu. Sensor akoi te, akhat pan, abuhon pan jong sei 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 lou na. Kilhemdoh nante tia khu, mit banga hung lutna hile, sensor chu ging ahi chu. Achu lengpa jong anhon sese nehpeh lou ahi chu. Chutabanga chu Pathen in jong Beit Hamikdash a chu Kohen te hi athen lou uva ahile Pathen in jong hiche Lazar pa tabang chu na. Athilbol jouse hi buh kisuh jing ahi ti chu. Namse jing u ahi ti chu. Ahivanga chu. או להיכנס לבית עלמין, אבל מצווה עליו להיטמא. Kohen te kiti chu Beit Almin a lut phal lou na. Beit Almin a khu hung ve leu chun amu phatna thei chan um ve ta. Beit Almin na ti. Cemetery. אבל מצווה עליו להיטמא לשבעת הקרובים. Inko sagi ho chu. Akinaipi sagi ho. Ajinu, apa, anu, achapa, achanu, asopipa, asopinu, jinei nailou na. Jinei nailou. Virgin nalai ne chu. Thengsel nalai, pasal toh kisukha nailou. Ale, וכן למת מצווה. מת מצווה. Gammang lah a vui ding mong mong, mithi khat amu a vui ding mong mong umlou. Khopi sunga hung kinungle a, avui ding mi ho aga hil kah a namut thei ding thil ahi ahile, aman avui ding jeng e ti chu. Ale, Kohen Gadol pa vang chu, tua isei ho sese Kohen Hedyot ho ahi a na. Kohen aneo ho ahi a. Kohen meimei ho ahi a. Hiche chu inko sagi a bou kisubuh thei. Adang a kisubuh thei lou ahi a. Kohen Gadol pa ahile vang, anu le pa hi jing jongle kisubuh thei lou ahi ti chu. Ajinu hi jing jongle kisubuh thei lou. Chapa chanu hi jing jongle. Relative sagi ho sese thi jongle kisubuh thei lou ahi chu Kohen Gadol pa. אסור גם לכהנים וגם לישראלים למרוט שער מראשם. Kohen te jong, Israelim te jong. Na, ibon uva tin hi chu. Juda popo chun, ilu hi למרוט שער מראשם. Ilu chang ho vui pa hi. Hiche pa bol phal lou ahi, mithi jeh a. Pao mo lou a, anu thi, anu le apa thi, asopipa thi, punat val jeh a. Ho, avo mui jing ahi chu, asam sese chu. Hiche chu phal lou ahi ti chu. או לשרוט את הבשרם. Tahsa at pol, na, tahsa at pop ti vang phal lou. וכן אסורם לגלח את זקנם בתער, ati chu. Khamul jong hi razor, blade na hih phal lou ahi ati chu. Alu, asam, khamul ho jong vo hih u hen ati chu. Chema. Blade na ti ni chu. Tulai a kijuh ho, razor ho na, hiche ho phal lou hi jing hi chu. Mikhona pa hilou ngal a, machine pa hilou ngal a le. Hiche ho blade hi thotho, ajeh chu mihem te hin nekudot nga kinei chu imai a hi. Chulai kah hi na. Chulai kah hi nekudot i khalhang, ina anoi a pat na hi nekudot nga um ahi ati chu. Vangphatna. Ima jouse aphattheibohna hi ahom nga um ahi ati chu. I khalhang lah hi. Hoilai pen hi kihelou ahi chu. Nga um in tin hiche nga ho sese chu ajung na tha kha thei ahi ati chu. Blade ana hit ngei ngei le ajung na tha kha thei ahi ati chu. Hiche ajung na tha kha ni ni le chun phattheibohna um behseh lou ding ahi chu. Chijeh a min, khamul neilou te, Ben Ish Chai, Baba Sali, kiti ho loi pan. Khamul neilou nahi uve chu. Khamul nei di, deival jeh a jan khovah kei a kap a Pathen koma thum ahi chu. Baba Sali le Ben Ish Chai na. Ben Ish Chai kho ve ta, ta kho ve leu chun. Punjabi khu khu tabang pa kho. Na le Ben Ish Chai kho. Ta kho ve ta bang, khamul tam nan nan kho. Khamul neilou nahi chu. Tulai khanga ho hin ipi jeh a khamul ahao kit ham tile. Hit hit jeh a hao kit uve chu. Ahit ho khun mul tam kit ahi chu. Ahivang blessing um talou ahi chu. Tua לשרוט את בשרם ti pa chu ka tattoo ho tin ahi chu. Tattoo bol jong phal lou tin ahi chu. Zohar lekhabu in ipi asei em tile tattoo kiti hi itobang bang hi tattoo ham tile nakhut chunga na. Nakhut phang chunga hi mi phone number najih ahi chu. Marker mei mei a, pen mei mei a najih jong chu tattoo bol chi khat nahi ati chu. Ja melakha thu sei ta. Vele chun, hoitah a chepi ho loi khun. One, two, three ajih diu ting le kile lang ajih uve chu. English te one, two, three pa hi. Che ajih ding uva le, avei kolong hilou le, adih lou lam a pat a pan teitei uve ati chu. Chijeh a mi thisa ho jong khu, alhan uva khu, alhan chung uva khu na. Alhan chung uva khu, thucheng iha jih tam lou lai seh in apha ahi ati chu. Lhamcha khat ahi ti. Ama min hiche chu ahin, hiche kum a peng ahin, hiche a thi ahi ti le kichai ahi chu. Hiche a jong chu athi kum ho, apen kum ho chu, atarik ho jong chu, Hebrew ngen chang na man a hile pha nalai ati chu. Man thei ahile. Ivit ngen chang hi thei dihset le hoi dihset ahi chu. Tua bang alhan, aha jep ho. Thupi tahtah alhan asem ho hi, alhagao jat a ji ati chu. Chafetz Chaim in. Chung na. Lhagao jat a ji ati chu. אסור לכהן להתחתן עם גרושה. Kohen chu divorce numei toh kichen phal lou. Zona toh kichen phal lou. Zona chu ipi ham, כלומר יהודייה שנפעלה פעם לגוי או ליהודים שאסור לה. Yehudi numei hi a, Gentile toh ana kicheng kha. Na. Gentile toh ana kicheng kha ahile, aman akichenpi phal lou toh ana kicheng kha. Ahile, ana umkhom kha. Hiche ho chu, i Torah uvin ipi tobang a asei em tile zona ahi ati chu. Ajong ahi jing e ati chu. Abana thumna a chu, Chalala toh kicheng phal lou. Chalala chu ipi ham tile, מי שנולד מפסולי כהונה. Kohen pa in akichenpi phal lou toh hung kicheng a, acha hung peng chu Chalala kiti chu. Kohen pan kichenpi phal lou chu, tua isei teni chu, Gerusa toh, Yona toh na. Zona chu. Hiche teni chu kichenpi phal lou hi a, avang chu, ama in mi divorce numei khat toh ana kicheng ahi chu, Kohen khat chu. Amani kichen phal lou hi chu, halakha dung. Kichen phal lou, ana kicheng hon ahi chu. Ana kicheng hon a, acha hon chu ipi kiti em, Chalala kiti ahi chu. Kohen chu Chalala toh kichen phal lou hi kit tai chu. Ajeh chu Chalala kiti chu phal lou a pat a hung pot ahi jeh chu phal lou hi den den pai pai ahi chu. Abana chu, Gioret. Convert numei. Convert bol numei toh kichen phal lou. Kohen pan kichenpi ding kiti chu, apenna pa Judah a peng mong mong ho bou kichenpi ding ahi ti chu. כהן שנשא אישה אחת מאלו, בית דין צריכים להכלותו עד שיגרשו בעל כורחו. Hiche tobang ho chu, tua isei ho lah a chu khat penpen Kohen pan akichenpi kha ahile, Beit Din in akhen ding ahi ti chu. Akhen a khat pan noppi ngai ahi ti chu Kohen pan na. Athin nom, athin den nom ahile. בת כהן שזינתה כשהיא אשת איש לא נהרגת בחנק כמו ישראלית, אלא בשרפה. Kohen numei jineisa na. Kohen numei jineisa chu זינתה ti chu ajon kha ahile. Kohen numei, Kohen chanu khat chu, Kohen chanu jineisa khat chu, pasal dang toh ajon kha nge nge ahile, ama hi sunga kisep lih lou, ipi a kibol ham tile, kigolih ahi ti chu. Mei a golih ding ahi ti chu. Israeli ho, Israeli numei ahile vang, na. Israeli numei, Gentile khat toh nao gavoh. Gentile khat toh gajong kiti chu, ama chu sunga selih ding ahi ti chu. Bung 19 chang 21 na. Second Aliyah na chu. Aliyah ni na, כהן שיש בגופו מום. Kohen chu atahsa chunga mum aum kha ahile, ipi ham mum kiti chu vatna khat. Amitcho ham, ahilou le abilngong ham, na. Hiche ahile ama chu Beit Hamikdash a na toh thei lou ahi ti chu. Ahivanga Truma ho neh thei chu. Kohen te dinga ipi ho Truma ho chu na. Hiche vang chu neh thei ahi ti chu. Amapa chu, apina patna bilngong hihen lang, ahilou le, akisuhkhah jeh a bilngong hijongle, hithei lou hi jing ahi ti chu. Akisuhkhah jeh a bilngong ahile, adam teng le toh ding. Na. Anat laisea chu toh lou ding tin ahi chu. Kapina pat, kapinpi bon hilou a, toh thei hi dih poi ti chu. כהן שנטמאו עליהם לפרוש גם מעבודת המקדש. Kohen kisubuh chu. Kohen akisubuh ho chu. Tua isei pau mum chu le thi chom hi ana. Chunga ipi ham thil, nangong na khat, bilngong na khat, ti ho chu nei ho chu le mum kiti in tin. Tua chu hile נטמאו. Kisubuh pa. Mithi a kisubuh ham ipi ham kahe poi. Cha kisubuh pa chu hile Beit Hamikdash a na tohsah lou ding. וגם מאכילת קודשים. Truma neh thei lou. Na. Truma jong neh thei lou. כהן שיעבוד כשהוא טמא. Abuh petna, Kohen abuh petna natong teitei pa chu עבודתו פסולה ti chu. Anatoh jouse chu pasul hi soh kei ahi ti chu. ואם יאכל קודש בעודו טמא. Abuh petna chu. Na. Abuh petna chu Kodesh Kodashim a, Truma ho aga neh kha nge nge ahile, a עונשו chu ipi ham karet ahi ti chu. Joy seu chu Kohen ya te ati bukim lou khat chu Beit Hamikdash lut thei lou ding na. Lut thei lou, ahivanga Truma ho neh thei kit. Akikhetna chu na. Beit Hamikdash a lut thei lou, na aga toh thei lou, na. Kin abol thei. Akin abol thei lou. Ama chu, amo dinga thil hung kituhdoh ho vang chu neh thei. Ama nop thu hilou chu la, ti bukim lou chu. Akisubuh ho chu le ama nop thu akisubuh hi a. Amapa chu hile, akisubuh pa hile vang, na jong atoh thei lou, a Truma ho neh thei lou. Athin teng le bou neh ding tin ahi chu. Tua, akisubuh pa chu, abuh pumpum a chu, Truma ho aga neh nge nge ahile, ama chu, karet ahi ti chu. כרת בידי שמים ti chu. Chunga pat a karet ahi ti chu. Hichelai leiset a karet hilou, chunga pat karet ahi ti chu. Chunga pat karet chu itobang ho ham? Chunga pat na karet kiti ho chu alhagao kitan bong ahi chu. Am Israel a chanvo aneilou. Olam haba chanvo neilou tin ahi chu. Leiset a karet chu itobang ho ham? Ahinkho kisuchom. Kum 30 lhinglou a thi ho. Kum 30 na val man ahile vang chu, kum 38 ba, kum 35 joh ba khat le kilom. Hichu dai leiset a karet chu na. Kum 38 chu na val ahile vang, karet chi khat na pat na huhdoh nei tai te chu. Chua na thi ho vang chu karet jeh a thi nei talou tin ahi chu. Kum 38 lhin masanga thi ho chu pamo lou a karet ahi te chu. Karet chi khat ahi chu. Tua Beit Hamikdash kisahna mun Har Moria ho na. Har Habait lhanga ho gache ho karet ahi te chu. Koiham alut thei cha ho. Sepai ho bou lut thei chu. Amaho chu peacock nefesh ahi chu. Khat vei jong lut ji tho. Lo, lo, asur ahi chu, asur ahi chu. Halakha jong asur. Rav Ovadia jong aphal lou. Rav jouse jong aphal lou. Khat vei la hon ba ka chi ju lo. Lo, asur ahi chu. Ache ho karet ahi te chu. Rav jousen tulai, Rav jousen karet ahi te chu. Karet ahi chu, chulai kache ho. Ajeh chu eiho hi tameh ahiuve chu. Abu ngen ahiuve chu. Para aduma a ikisuhtheng tokah uva, met tameh ngen ahiuve chu. Mithi a kisubuh ngen ahi tau chu tulai khang a ho hi. Mithi a kisubuh chu, Kohen pa jing jong ve tong a kisubuh ahile, Kodesh a lut thei lou ding, Beit Hamikdash a lut thei lou ding kiti. Tulai khang a eiho di kati a. Mithi a kisubuh seh seh hi talou ding, thil jat jat a buh ngen hi tauvin tin. Beit Hamikdash na tim. Sahna mun khu. Chunga ka. Atum pa, ti kha. Hiche khu. Chulai a khu mikveh mei mei a kisutheng thei lou ahi chu. Para aduma ngai ahi chu. Para aduma hung kituh ding chu, hung kithat ding chu, tin chun para aduma chu mi athe khum ding ahi chu. Achu mi takip kitheng ding ahi chu. Chuteng le bou chun Har Moria lut thei pan diu ahi chu. Chi para aduma bong san khu maicham a kituh am lou la. Maicham a kituh la, avam khu na, avam pa khu mihemte the khum na kibol ahi chu. Hiche pa khu para aduma chu hung um tokah hi Har Moria sunga ho Am Israel te lut thei lou diu ahi chu. Just kibuh nalai chu, nang chu abuh nahi in din, thenna nei mi nahi a, abuh nahi chu. Na. Gentile te hile thenna neilou mo hiuve chu. Amaho hi status neilou. Tua chu. Am Israel te hile status kinei chu. A para aduma um kitna dinga chu, Beit Hamikdash chu sah kit ngai ding ahi a. Ahi chu mi. Beit Hamikdash kisah kitna dinga chu Pikuach Nefesh Doche Shabbat ho loi in abol ding tin atai chu. Beit Hamikdash chu Pathen in avoda Rav Ovadia Yosef in Zichrono Livracha in ipi ti sem tile Pathen in sah chai san tun ding ati chu. Tua Tzfat a jong na, chi pi na lungkham, Tzfat a jong Abu Hav houin khu jan khat a kitung doh ahi chu. Ahalou hile chu Pathen a dinga. Beit Hamikdash hi chunglanga sah chai sa ahitai ti chu. An tun lhah ding hi, kichai. Eihon ipi bol diu ham, a beres ho, electric fit diu bou chu. A kior ho, sipuchim ho ibol diu bou hi. Chu ei lou ngal le. Oi, tu hoi la, bung a chang mang he ta, Tehillim a hu kisei ve ta. Piti ham khat a kisei chu. Hicha ho, Beit Hamikdash sah chai sa hi chu. He, chung he a kisei la, tu chana. Vesamcheinu bebinyananu kiti chu. Samcheinu bebinyananu, na in sah chu ka kipapi diu kiti chu. A sah chai sa hi ta kipapi ding ahi chu. Eiho sah ngai lou. Tu chana ka hetthem lou kha. Kohen te toh Levi te hi ka he khan thei mo mo ji lou chu la. Confuse, confuse. Kohen chu Aharon phung jouse chu, Aharon chilhah jouse chu Kohen hiuva, Mose chilhah jouse chu Levi. Chom lam ta na. Hicha hi, hicha galut ho khu, Chayalim ho khu le Pikuach Nefesh jeh a lut u ahi a. Na, yo mo dinga chu karet hi jep lou inte. Eiho Chayalim lou ho dinga gache khu karet hi jing hi chu. Ipi karet pen hi diu ham kihe lou. Karet bidei shamayim hi diu ham, karet olam hi diu ham kihe lou. Ajeh chu, tua pangal te khu le ipi jeh a um thei thei ham tile amaho hin thenna phat, thenlouna phat anei dih lou ve chu. Phat seh a bu. Phat seh a buh lou tabang a kisim, amaho hi lei tabang bang hi uve. Lei tabang a Pathen asim hi jeh chu, eiho hi hile hina inei uve, lhagao inei u. Lhagao nga jeng inei u. Hiche lah a chu lhagao hi theng in tin. Eiho ikisuhbuh tah jeh uva chu theng a kakilut thei lou hi chu. Jat ta. Minute 16. לגבי אכילת תרומה, כהן שנטמא עליו לטבול במקווה להמתין עד צאת הכוכבים. Kohen chu akisuhbuh kha, mithi ho vel a kisuhbuh kha ahilou le, mithi hilou, gancha, ya gan. Gancha thi ho. Gancha thi ho. Gancha thi ho vel kakisuhbuh kha. Na, hiche tabang ahilou ahile, ipi ham, achi potdoh kha jeh a, jan kah chi potdoh kha jeh a kisuhbuh ho. Hiche tabang ho chu, mikveh kiti ding. Na, mikveh kiti ding in tin, צאת הכוכבים anga ding ati chu. Ahsi thum doh anga ding. Ahsi hung doh anga ding, jou teng le chun, Kodesh a lutna, a insunga lutna, truma ho neh thei pan ahi ati chu. ואז מותר לו לאכול ממנו אפילו שעדיין לא הביא את קורבנו. Kohen pa hin athen kitna dinga hi, mithi a bang kisuhbuh hile, na, mithi a kisuhbuh bang hile, ajing le korban anchoi ding ahi chu. Tuni ni lhum keiya chu buh a um ding. Khojin teng le, ni lhum lhum le mikveh a kiti ding. צאת הכוכבים anga ding. Ajing le korban anchoi ding ahi a. Korban hin choina hi jing jongle, mikveh a kiti a, צאת הכוכבים asoh tapou ahile, truma neh thei tai ti chu. A truma neh pang chu neh thei ta. Ahivanga korban vang chu jing le anchoi thotho nalai ding ti chu. למי מותר לאכול תרומה למי אסור, koi in aneh thei, koi in aneh thei lou ham ti ahile, התרומה מפורשת מתבואה מיין ומשמן מיועדת לכהנים. Hiche thao hen lang ipi hijongle, Kohen te ding mong mong a hung kipedoh ho jouse chu, לפניהם ולבנותיהם, achapa te ho, achanu te ho, ולעבדיהם, asuh te ho na. Asuh te lah Canaan mi asuh a nei ho bou chu tin ahi chu. Amaho chun aneh thei ahi ti chu. Israeli suh a nei le vang aneh thei lou. Canaan mi suh a nei le vang chu ama property tabang ahitai chu. Gentile mi suh a nei ahile, chep atansah ding, jou teng le aneh thei ding ahi chu. אולם עבד עברי. Na. עבד עברי vang chu thei lou. או שכיר של כהן. Amaho vang chu thei momo lou ding ahi chu. Israeli ko suh a kivul ho chu. אינם רשאים לאכול ממנה, amaho dinga neh phal. בת כהן שהתחתנה עם אדם שאינו כהן. Achanu, Kohen lou toh akicheng, Kohen chanu chu. Kohen lou toh akicheng. מפסיקה לאכול תרומת הקודשים. Amanu neh thei talou. Na. Truma ho neh thei talou. Chanu mi toh kicheng, chanu mi. Israeli toh kicheng, Kohen toh kicheng hilou, Israeli ho toh kicheng. Chi tua chepi nalai u. Tua chepi nalai ve ti chu. Chi a ba chu. Hichan a chu jui jou dih lou ti chu. Tua mithi, lhan a lut lou ding ma chepi u chu hita the chu. Kohen te. ואם התגרשה, Kohen hoitah a, strict tah a jui ho khun lenna a len ding vang le na. Cargo a mithi kipu ang kipu hem nang check jiu chu. Lenna jouse kihe lou chu. Eiho, aliyah nan bol vang chu cargo a mithi kikoi mei thei chu. Sei thei. Sei thei lou thei. Ahivanga chu Kohen te chun lenna khu airline ho het ngai chu. Airline chun hoilai lai ho ham na. Ahona chu a geography ho het ngai chu. Lenna chu lhan chunga len jong le boi chu. Kohen pa chu. Ti chu a krina um e chu. Chutabang banga khu pita ipi ocean ta khan ho chunga ho lenna leng thei lou e chu. Pacific ti ba. Pacific ti jep lou. Atlantic jep khan kina. Chu black hole ti ha pe. Hichu chung jona ho lenna ho leng thei lou e chu. Tabang thima khu. Pacific ti ba. Kihet lou chu le pi pen ta. Hop lha ji, hop lha ji. Hop lha ji chu. Tua Beit Hamikdash jong chu. Beit Hamikdash jong khu chunga hi vachang leng ngai poi te chu. Tua hi Beit Hamikdash chu. Tua la, tua la kingai. Jerusalem a. Beit Hamikdash um lai a chu na, tua vang kahe poi na. Leng ngai poi te tu nung, ita chu hon leng ngai di hi ve ta ka ginchat na. Eiho hin thil i ngai nep thu, i gancha vacha ho chun. Pathen sol dungjuia bou che u ahi kati. Bat Kohen chu ama hi Israeli toh kichen a neh thei talou. חוזרת לבית אביה וממשיכה לאכול. Hinla, אם התגרשה, na. Amanu chu ajipa toh hung kikhen. או התאלמנה ואין לה ילדים. Ahilouleh, hung kikhen ahilouleh, ajipan athisan. Cha aneilou ahile. Cha aneilou a, apa in a hung kinungle ahile vang, aneh thei kit tai ti ahi chu. Cha aneilou. Cha aneilou vang thei talou. במזיד חייב, na. Hetna sasa hung neh teitei le, חייב מיתה ti chu. Thina tuh thei ahi ti chu. בידי שמים. Pathen a pat a thina tuh ding ti chu. בשוגג, בשוגג יתן לכהן פירות אחרים, ושווה מה לאכול בתוספת חומש, לשיעור מאשר מזהיר את הכהנים שלא יאכילו את ישראל תרומה, כי בכך יחטיאו אותם בעוון גדול. Hetlou a, na, hetlou a neh kha ahi, ahile vang chu ama khel a perot ti chu. An che ho apeh ding in tin, punggo thiltu ho apeh ding in tin, thoidamna um thei in tin. Hetna sasa ahile vang chu Pathen in atha ding, בידי שמים thi ding ahi ti chu. בידי שמים chu chili um ahi chu, בידי שמים thi theina. חרב, חנק, שריפה, סקילה. Hicho chu um in tin, חנק chu ipi ham, hailel, na. חרב chu ipi ham, pamo lou a, thil khat na lhah khum le meithal na kap le kha jong chu חרב khat ahi chu. סקילה, סקילה chu chema kithan ahi na. סליחה, סקילה chu sunga kisep le ho hin tin. חרב chu ipi ham tile chema kisat le pa ahi a. Hicho chu tulai khang a hi atamjo חנק a thi ji ve chu. Chomkhat lai a 2000 ita, ijat ha khat kum a jong chu Tel Aviv a tuilin chu la na le. Tuilin a mi 10 athi ho chu. Ijat ha va. Tel Aviv ma la, lang lo lo. Ei la lang lo. Hicho vang chu ve tang, חנק a thi ngen hiu chu na. Sukkot lai tah hilou a. Sukkot lai tah hilou a. Sukkot lai a. Sukkot lai tah hilou a. Pamo lou a, pamo lou a, gu itobang chu jongle, not langa hi gu tuilin ti um behseh lou chu. Tui alitna mun khu Tel Aviv lai teitei ji chu. Ajeh chu Sukkot lai a khu gu juhna ding kithum ahi chu. Na, gu juhna ding kithum in tin, in vet a hi jongle, sukkah asahna mun i vet a hi jongle, not lang hin sukkah asah tam ahi chu. Sukkah asah tam ahi chu, not lang hi. Tel Aviv lah khu sukkah na mu jou lou ding ahi chu. Sukkah kisah um hi ve ta. Ahi, ma chana la nung a tui le thiang hung non chu, khu bang. Ti chu la Pathen in ka dan thupeh ho na nin uva ahile, aphat cha gutui ka pe ding, gutui chun ahi ding dol dol a chap ding ahi ti chu. Gutui chu thi nong hi thei, hin nong hi thei chu. Ahilou a an man ahile thina hi ji ahi chu, Pathen in tui chu. Chua chu Tel Aviv lah chu tui chu ahilou a man ahi chu. Chua chu חנק a thi ho hi chu, בידי שמים ti chu. Pathen in ama tah in an tha ding ahi ti chu, natural tah an tha ding ahi ti chu. במזיד a bol ho chu, hetna sasa bol ho chu. Ulai, mei thi na. Ulai hilou chu, ulai hilou chu. Thil Pathen in natural kiti hi umlou ahi chu, thil kiti hi. Ajeh bei a thil um ngailou ahi chu. אני מאמין באמונה שלמה kiti ho la. Pathen chu ima jousen ka tahsan e. Achunga, leiset chunga thil chu jouse hi ama khut suh ngen ahi, ka tahsan e kiti chu. 13 principle of faith na ho. Ipi o. Samjang tep a pul nong Pathen pulsah ahi tia kitahsan ahi chu. Chuti ahile chu ho chu ipi o. Kilang jeng chu la חנק ahi dan dan chu. Ahipoi, Sukkot lai poi, Sukkot lai hi chu ho chu. Tammuz to Av kikah lai. 17 Tammuz, 17 Tammuz to 9 Av kikah hi chu. Ju lai lou pi a ju lai chu. Lou pi chu. 9 Av kikah chu. Eilat langa tui lin chu na sei lou ni. Eilat na hilou. Tel Aviv sung hilou. Student so picnic chi ho ta. Eilat jo ham le khe lou. Eilat langa lhang ho, lhang.